Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Bon, va ben, ciò. Basta che cominzi. No xe finì ancora. E alora? Alora come c'è, Brian? Ti piaceva? Sì, ara, Marisa, una minestra di bobichi oggi proprio ci voleva per pranzo. Sì, eh? Mi ha proprio piasso. Brava Marisa. Grazie, mi fa tanto piacere. E adesso che frutto volete? Un pomo? Un pero? Na banana? Na naranza? Ma io mangerò un pomo, così dopo ci facciamo anche un caffettino, no? Bon, e tu, Brian, lo vuoi un frutto? Bon. Ah, sto picio, ara. Marisa, meti intanto su tu la cogoma. Io ciogo le cichere e il zucchero. Sì, sì, adesso. Basta ste due cicherete, no? E io? Cosa? Non vorrai mica anche tu caffè, no? No, dai. Guarda che non puoi. Sei ancora piccolo. Sì. Dopo mi diventi nervoso e non rivi a indormenzarti di sera. Infatti. No, no, meglio di no, dai. Eccolo, è già venuto su. Aspetta che vardo. Bon, bon, lo ciogo via dal fogo. Oh, che bon profumino. Ciano, non gli diamo neanche un slucheto al picio? Bon, però solo un slucheto, eh. Za finito? Come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, è bona. Ciò, mi no capiso sta roba.